Iduik awak nan sabanta kecek awak tu, yo. Sabanta iduiknyo, ha. Tapi kadang-kadang awak lupo taruih dek ndeh. Nan mambuek awak lupo tu memang nekak neko. Nekak neko ko urusan. Urusan dunia nan indak bisa kito abaikan dek tuangku. Iyo bana ndak dapek nan ka dibaco doh tuangku. Tibo ado-ado je lah nan mambuek awak tu lalai, lalai kapado Allah, lalai kapado amal saliah, lalai kapado nan diparintahkan Allah. Alasannyo hubbud dunya ra'sul khati'ah. Mancintai dunia, sayang ka dunia adolah pokok kapalo di ateh sagalo kasalahan. Buliah kito cinta dunia lai, tapi jan malabiahi daripado kapado Allah. Awak cinto ka dunia, buliahlah. Kok ndak cinto, kana ado awak ado rumah rancak, kana oto rancak, kana istri cantik. Cinta ka dunia, silakan. Yang berbahaya tu, cinto ka dunia tu malabiahi cinto kapado la ilaha. Ha, tu panyakik gadang tu, Dok. Panyakik paliang gadang dari dunia ko kan lupo. Lupo awak ka Tuhan awak tu nan paliang gadang panyakik awak di andai tu. Ndak takana je Tuhan tu, kadang lah dibawo na sumbayang. Alah manjawek aia awak, alah bauduak awak, alah ka batakabia, Allahu Akbar, lah sudah lo awak sumbayang, nyo takana Tuhan lah. Lah sudah lo sumbayang, manuang Allah. Ndak ado takana sanyalar tu pun ndak. Ha, ini kama pangana ko, dilarian antu aru-aru mungkin. Diaru-arue pangana awak ko dek dunia, ha, sahinggo ndak talakik lai doh. Ndak tantu lai doh. Lah panek sumbayang batahun-tahun tuangku ndak ado singiniang jo berbekas ka jiwa. Tetap jo nyo ndak bakasapoan badunsanak, tetap jo iri hati, tetap jo ndak baiutang, tetap jo pambingik, tetap jo ndak bakasapoan. Nyo lah sujuik lo. Nyo sujuik lo, endeh. Oh, rajin eh sujuik eh. Tapi tetap jo badunsanak ndak bakaelokan. Kadang samo tanjuang suko eh. Kadang samo koto suko eh. Kadang samo jambak suko eh. Kadang samo si kumbang suko eh. Samo-samo kumbang. Iyo, agak ni pida kan si kumbang suko. Iyo ni pida. Ndak talakik doh ngko. Ha, masalahnyo tu ngko, nyo ni baiduik gadiah sabasukuan, sanak ibu kanduang. Tapi kenapa ini bisa terjadi? Kenapa? Kalau sujuik e, sumbayang e, puaso e, sadakah e, haji, bahkan umrah e pun sama sekalian wajib, ndak bermanfaat dan tidak berbekas. Ndak berbekas ka badan e ko doh. Ndak ado bekas ka badan tubuah e ko doh, cuntun je nye. Kadang awak lah bahaji kayak tu, oh, ni haji, baa ni haji, ndak baa. Li sisi ni haji lai. Kiro inyo ndak bakaelokan jo awak, kiro inyo. Ndak elok ati ro ndeh. Masalah maik paja kiro. Dapek dah tu, dapek dek antu lo itu. Ah, tu guno awak mangaji. Didanga jo kaji sakali saminggu, pai jo awak ka surau sakali babaleh ari ko. Didanga kaji, ko nan basuah, ko nan batagah, ko nan ka ditinggaan, ko nan ka dibawa pulang. Nyo ado nan ka ditinggaan dek teria ko deh. Nyo kan ado tigo parkaro. Nan partamo, nan ka lapuak. Nan kaduo, nan ka busuak. Nan katigo, nan ka untuak isuak. Kalau nan ka lapuak, ko mau umah tanggo, umah banyak, ko ka lapuak sadolah, abih lo lah. Kalau nan ka busuak, mau nambah makan tu ka busuak namo itu neh. Makan kini, bisuak langsuang busuak itu nyo tu. Ndak picayo, cubolah. Busuak bacampang ka weser. Ado nan untuak isuak, ah, ko nan awak cari ka surau. Nah, sia ambo urang ni ko, eh? Ah, sia nan makan goreng ko, dapek ko untuak bisuak ko. Untuak isuak ko. Den sadakah goreng ciek ko. Goreng ko lah 2000 lo kini ciek bunyi kaba, eh. Sia ambo goreng ko mako karak ko lakek je ko, eh. Ah, aduh. Mako. Iyo, iyo, si Rayo mambuek ko. Awak ragu je mancaliak si Rayo ko untuak, yo. Pandai, pandai lah ko mambuek goreng ko, yo. Ah, liek ado dimakan dek urang tu, tu untuak isuak namo tu. Nan dibawo ka surau tu disadakahan dek awak. Ah, tu nan untuak isuak, untuak ka dibawo isuak ka akiraik. Ah, samantaro awak iko nan ndak lah lupo. Awak banyak mangumpua nan ka lapuaknyo, buek umah, buek ladang laweh-laweh, so ndak salah gitu doh. Benar itu, buai-buai lah, ladang laweh-laweh lah, umah rancak-rancak lah, oto mewah-mewah lah, balilah. Tapi jan lupo wak nan ka dibawa isuak, nan ka dibawa ka akhirat isuak, jan lupo. Walah sensai ampek bari dunia tu lah. Tahakolah nan mambuek tercinta bana ka dunia. Ambo perhatikan, ambo lah lamo lo, lah 45, 3 tahun lo, ambo iduik indak ado biaso-biaso, iduik ya rasonyo. Ah, bagi urang yang tidak stabil, ndak diimbang ade doh untuak ka akhirat, ah, kecek Tuhan, "Ulaika humul khasirun." Orang-orang ini merugi, rugi total. Di dunia, di akhirat ko awak rugi tek bisa dikaja. Rugi galeh awak kini, bisuak bisa awak labiahan. Tapi kalau di akhirat awak rugi, kama awak kaja? Ndak ado rugi di akhirat, apo ka dibalehan? Ndak bisa lai. Mintak baliak ka dunia ndak bisa. Ya Allah, baliak ambo ka dunia, Allah, Allah, ambo ka basadakah lai. Sagalo urang nan dalam kubua itu nan ndak babaliak ka dunia, nyo ka basadakah rencana. Nyo ka sadakah lai, nyo ka baimpak lai, nyo ka mangaji lai, nyo ka biaik lai, nyo ka bakurah lai, sagalo macam lai, sabuik sadolah. Nah, sadolah takana lai. Tapi kiro dalam kubua, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian, ndak ado baguno, ndak ado guno lai ko. Kalau ndak ado guno nan dibuek dek awak kini ko lai doh, nanti bio kito manyasa panjang, ah, manyasa di akhirat nanti ko, ha, ndak ado doh ubek e. Ah, mangko bagi kito nan lai mandanga, nan lai mandanga kaji sakali saminggu sakali 15 ari, ah, cubolah sisiah-sisiahan. Maoh-maoh induak dunsanak, ambo caliak awak di Durian Kapeh, Durian Kapeh ko di ma, Tiku, ah? Ndak ado e awak nan lamo e lai. Ah, ko lah tuo-tuo namo e ko. Uni lah bara umua lah, 50 umua uni. 23. Babaliak baa umua ni. Lah 60, 50 umua ni. Lah 60 ah. Ah, kan? 59. Ah, lah ampia tu umua ni. 4 tahun lai tu nyo cukuik 63. Kalau andeh tu lamo iduik tu nyo lah malampau deh. Lah malampau tu lamo lo lai. Ah, lah talampau deh malaikat ko yo. Nyo tagak siko malaikat, tibo nan baliak malaikat. Ah, nah, ini tinggal sedikit lagi, tinggal sangenek lai, tinggal waktu kito ujuang aja lai. Ah, di siko kadang-kadang kito berleha. Nyo tantu nanti lah tibo wakatu sakarat, lah ciek ka ateh, ciek ka bawah, lah mayun daguak, ah, baru sinan maluluang panjang tu. Baa ndak wirik den dulu, baa ndak biaik den dulu, baa ndak ziarah den dulu, baa ndak bakurah den dulu, baa ndak mangaji den dulu, apo lai? Ada cerita. Kini dibawa urang, oh, ado-ado jo alasan e. Ndak bisa doh sayo. Mangaji tu sakral. Kaji tu adalah hubungan dengan Allah dan Rasul dan ulama. Kamu hubungan jo urang biaso, jo Tuhan awak bahubungan baa caro kiro-kiro tu. Jo Sang Pencipta, Sang Khalik yang maadokan langik dan bumi, jo itu awak bahubungan. Kiro-kiro baa, kiro-kiro etika, baa kiro-kiro perbuatan, baa kiro-kiro amal awak tu. Jo Allah, jo Tuhan nan maadoan awak. Dari indak ado manjadi ado, dari indak ado, kuniko ndak ado, ndak ado, ndak ado, cek Allah dulu tu. Ah, kini lah ado. Cubo pikia dari indak ado manjadi ado. Kalau awak mambuek lapek, ado dasarnyo dari sapuluah. Kalau Tuhan Allah manjadikan alam, ndak ado dari apo-apo e dah. Dari ado jadi Allah, dari ndak ada sama sekali. Dari zat yang satu, dari zat Allah je yang adonyo. Setelah itu ado alam kini. Karena guno e kongko nan banyak ko untuk berubudiah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan, ndak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk berubudiah, untuk manyambah la ilaha illallah. Cubolah rasoan badan awak. Sudah sumbayang tu parasaan awak baa raso, sanang apo rusuah? Sanang. Sudah basadakah? Sanang. Sudah naiak haji, naiak haji, sudah umrah? Awak lai baniaik pai umrah, nak? Lai. Pailah umrah, samo jo ambo bisuak bulan Agus, bulan Maret. Gratis. Gratis, ndak ado bayar-bayar ongkos. Ah, ndak bayia-bayia kini doh. Alah ka pai jo bayia nanti. Ah, cengang lo awak deh. Eh? 25 juta. Eh? Kontan ado juo, kok ado pitih ande kini. Ndak ka janji ka anak ande. Ade, ka pai ade juo, baliak, tak KTP ande dulu. Ah, didaftaran namo ande dulu ka Jakarta. Ah, dibawa ka Aceh dulu, eh, ka Aceh, ka anu, ka imigrasi. Anu ande kan ado je paspor ande dah. Ah, ulang baliak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, dunsanak yang berhormati. Jadi, kaji awak tadi tu, Tuanku, jan sampai talampok, jan sampai tahambek, jan sampai lupo kapado Allah gara-gara mauruih dunia. Ah, tu nan riwak bawa pulang. Awak kadang-kadang maoh-maoh induak-induak, induak ambo jo sadonyo. Kadang-kadang iyo lah terledor awak, lah terlena awak. Kadang sajak laki mati ndak takana mangaji lai. Nyo mati je pangana lai. Baa ndak ka surau-surau lai ni, awak maajo Tuanku ka lah mati. Tu baa, yo ndak ado pangana awak ka surau lai, awak ajo ungku tu je takana dek awak. Iyo mau paratian sajak maningga laki ndak ado manjibuak surau. Ado lo sabalik e, sajak balaki ndak ka surau ado lo tu. Banyak lo jamaah ambo tu, sudah balaki ndak jo jibuak surau dah. Mano surau ni, bawa ka surau awak mangajo ajo Tuanku. Mangajo. Iyolah, babahayo. Kalau mati laki e, ah, nyo pangana e ka laki e je. Kalau baru lun maningga, nan ndak lah balaki we, ah, ndak ka surau lai dek karano mangajo laki e. Ah, bawa deh tu lai tu. Di karajonyo panyadik. Nan tu dah. Nan tu dah, deh, roh, tu karajo banyak tu. Pokoknyo ndak talaki ka surau. Eh, ko mah langang surau ah. Tadi langang e ko, tayo dek bagalek, tamoyo dek lah balaki tadi. Oh, ayo dek manando-nandoan urang mungkin. Dah, tu dah. Wah, mulai wah perdana ko yo mende ko nyo. Ah, tu. Di ibu-ibu yang ambo hormati, ah, kito labiahan lai. To labiahan ibadah awak. Jan congko dulu je. Wakatu matah dulu sumbayang talaki, kadang lai, kadang indak. Kini awak lah bakapalo limo, lah 51, 60, lah 70. Aleh je bebedai aleh. Ah, tu. Di, untuk itu, kito pastikan, ini dua ambo, to pastikan ibadah kito melebihi daripado biaso e. Sadakah labihan daripado biaso e. Sadakah awak 2.000 ka 2.000, 5.000 ka 5.000, kini 10.000 lai. Kenapa? Sadakah akan dibawa nanti ka akhirat. Amal saliah ka dibawa ka akhirat itu amal saliah yang ikhlas, yang dibuek karano Allah, ndak dibuek karano pahala. Banyak urang baibadah ko karano pahalo. Baa ko sumbayang nan kini ni supayo nak dapek sarugo. Indak ikhlas. Karena surga salatnya. Muluik e iyo manyabuik karano Allah, pi dicigok dek Tuhan ati e, ndak karano Allah doh, karano pahalo kiro sumbayang. Di muncuang e iyo ndeh, usalli fardan subuhi rakaataini adaan lillahi. Kan karano Allah dio ni tu di muncuang e, pi dicigok ati e ndak. Kenapa dicigok ati e kinyo e? Kenyo karano dapek pahalo, karano dapek sarugo. Pahalo jo sarugo memanglah dijanjikan Allah. Yang salah, awak maarok itu sumbayang. Pahalo memang, surga memang lah dijanjikan, betul. Tapi awak sumbayang karena dapek pahalo, supayo dapek sarugo, itu salah total, dunsanak ambo yang berhormati. Tu baa nyo tu, sumbayanglah karano mancari reda la ilaha. Caro e baa ko, supayo awak ndak maharok sesuatu ka Allah. Caro e rasoan awak sumbayang tu jo Allah. Pi lah basabuikan kaji dulu mah, awak tagak, ditagakkan Allah. Awak rukuak, awak sujuik, ah, tu ha. Awak ado, diadokan. Cubolah, takana dek awak nan ndak sumbayang, sia magiah pangana? Kan iyo Allah magiah pangana dah. Kok ndak baa awak mah yang ndak takana jo aia ko dek urang deh? Ah, Berarti arti kata, ndak berhak, ndak pantas, ndak awak tu doh ngku. Sia artinyo, semuanya lelo karena, semuanya fi'il, semuanya pekerjaan, semuanya su'un, semuanya parangai Allah Subhanahu. Jadi kalau parangai Allah, bia je lah. Kok kayo, kok bansaik, kok ino, kok mulie, kok sakik, kok sanang. Awak sakik pinggang. Ambo mangkek batu, malatak batu pertama pondok anu patang, lokal. Angkuik batu tujuah awak. Tibo rumah sakik pinggang. Awak ka pai wirik, ka bakano, ka barang lai. Tadi pagi sakik jo lai. Amuah lah lamo katiko. Pi kecek awak ndak lamo. Sabananyo dah baratiak dek mangkek batu gadang tu deh. Tapi awak harus tahu deh, bahwa sakik jo sanang lah ditantuan Tuhan. Sakik ko ganjia lah mati, bawa capek ti, payie lambek lah, baubek ingkin, baubek kami, sagalo macam tak mau cegah-cegah. Labiah lo peti sakian ko. Ha, pi jan pasrah, jan awak takasiah, tak. Bilo cegah ayo tu kana baubek-ubek nah, tu salah lo awak namonyo tu. Lah, jadi itu yang harus kito bawa pulang untuk perdana hari ini. Kito perdana mangaji, ibu yang berhormati, ambo pasankan kapado seluruh jamaah, baiak yang hadir ataupun ndak hadir, untuk ke depannyo sampai-sampaian kawan awak. Sampai manyampaian, kok mandanga mangae karajo hari Jumaik ko, nan sajam tu ngaji. Kok kadang lah manjadi alasan, sadolah. Jadi bako tu bekonyo sangampeknyo, nyo sajak jam 3, sajak jam 9 tadi malakian gincu. Manga sasak nak gincu dilakian. Awak jadi bako tu bakumpua beko sangampeknyo, pai satangah 6. Pukua 4, awak ngaji siko jam 3 sudah. Alai. Ha, jadi kadang lah ka jadi alasan. Ha, jadi untuk itu, ibu-ibu, dunsanak yang berhormati, kini masih suasana di Adiak Rayo, bisuak ko kaji awak lai tentang kurban. Inna a'tainakal kautsar fasalli li, kaji awak minggu depan masalah kurban. Bagaimana berkurban, bagaimana berakikah, bagaimana sebetulnya pembagiannyo, jan sampai berkorban bagi tujuah aja. Nah, korban bagi tujuah, dapek jawi sikua bagi tujuah. Jo kawung mangko bilang. Bagi sabanyak sadolah. Nah, korban tu ndak bagi tujuah doh. Korban tu diagiah ka urang. Ah, ko korban bo labai ah, katik, ah, ko ah, bagilah. Tapi ko dah gewak gulai lah. Ko indak, ha. Ko gerobak dah ko joto ko ya. Ah, iya tau. Jan mode itu lai. Nah, jadi nanti kito kaji, yaitunyo minggu depan. Jadi, pastikan dulu hari ini permukaan kaji kito kana-kana bana bahwa jan sampai ilang nan asa nan pasa. Jan sampai talambek baganti mangaji ka surau gara-gara urusan dunia. Apolagi kecek-kecek urang. Nan dibutuhkan lah mangaji ko, andai-andai urusan uni-uni adalah istiqamah. Nan dek kecek istiqamah ko tatap, tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Istiqamah yo bana ya date yakin, date kin ya. Kalau di ma-di ma je ni lah ragu ye. Kalau di ma-di ma lah pindah, cek tu lah. Dah baa tu dah. Ha, kito caliak nanti wakatu mati ya. Urang nan indak istiqamah, urang nan bapaliang, imannyo dijanjikan Tuhan babokak ka mati. Tanggai mato ulu lidah. Mati ko rayo. Yang main ko rayo. Pi rayo yakin, cukuik yakin urang. Ndak sayakin, yakin. Ni beda ni bangih ni, kawan. Bangih tu, kau jadi bako je. Kama ni beda. Dia ka pai bagaleh. Kau baju kan ancak-ancak kau. Kau baju cabiak, cabiak bang baju ni kau. Labai megang dah, Pak. Kalau labai megang baju bini itu mangalai tu. Ah, lah, di tu kaji kito, mudah-mudahan kito tingkekkan keyakinan, kito tingkekkan keistiqamahan, kito tingkekkan kehadiran awak lai. Jan sampai awak pacah, talambek, sagalo macam. Gara-gara apo ko? Gara-gara kecek-kecek urang, sagalo macam. Ah, jadi dengan istiqamah, dengan yakin, insya Allah kito ka mandapekkan fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azab. Ah, pailah jadi bako lai ko yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.